اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, ваъза биз, Аллагь буюрса, арив яшавну гьакъындан, татли яшавну, герти яшавну гьакъындан. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العظيم. Адамны гертиден де гёзлери тюгюлдюр сокъур болагъан, дей. Гертиден де талайсыз адам гёзлери сокъур болгъан адамлар тюгюл. Гертиден де талайсыз адам юреги сокъур болгъан адам. Герти яшавну англамакъдан ва гёрмекден. Къардашлар, бизден гьар бирибиз арив яшама сюебиз бу дюньяда да. Гертиден де бизин яшав деп айтагъан зат шу сагьатлары булан, гюнлери булан, йыллары булан бизин элте Аллагьны сюймеге, Аллагьны разилигин алмагъа, ахырда талай йыллардан женнет агьлулардан болагъан кюйде. Яда буса бизин гюнлерибиз, йылларыбыз, оьмюрюбюз элте бизин жагьаннамгъа, Аллагьны ачувун алмагъа. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Къардашлар, барыбыз да бу дюньяда бир поездге минген адамлар йимикбиз. Шо поездге минген адам билет берип, шо поездни артгъа къайтарып боламы? Шо поезд алып бара бир якъгъа багъып. Къайтарып, шо оьмюр бизин къайтарып къайтармакъ ёкъ. Сен шо поездге минемсен, сагъа лап тарыкъ затланы аласан. Шу дюньяда, къардашлар, шу поезд йимик ёлдур, бир ерге барып токътайгъан, яда жагьаннамны къуюларына, яда женнетни бавларына. Шолай алып бара туруп, яда сени даим кюлетер, шат болагъан кюйде баргъанда, яда даим сени йылатар, дагъы йылавунг токътамай, гёзьяшларынгдан къан агъылса да шатлыкъ болмайгъан кюйде. Бу яшав, къардашлар, биз яшайгъан, бизден алдынгылар яшагъан, аталар, уллу аталар яшагъан, бариси де Аллагьны алдына оьзлер этген затлар булан баргъан. Валлагьи, къардашлар, бу яшав бир затгъа да тиймей. Гёз юмуп гёз ачгъан къадарда гертиден де ёкъ болуп да къала. Азмы, къардашлар, секундну ичинде газ баллонлар атылып болмагъандай болгъанлар? Азмы минутланы ичинде авария болуп болмагъандай болгъанлар? Муна гьана бизин яшавубуз, къардашлар, секундлар, минутланы ичинде битеген. Шолай биз яшайгъан яшав яда бизге пайдалы болур, яда бизге зараллы болур. Талайлы адам, насипли адам шу яшавгъа герти кюйде къарап, шу яшавну оьмюрюн де оьлчеп, шу поезд ёл къайда ерли барагъанда йимик оьлчейгенде йимик, шогъар гёре онгайлыгъын гёрген адам. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала бизге бу дюнья яшавну берген сынамагъа, тергемеге, адамны гьакъыкъатын загьирге чыгъарагъан кюйде. Шу сагьатларда, къардашлар, биз Аллагьгъа тавба этген сагьатларыбыз болур, яда буса шу сагьатларыбыз бизин Аллагьгъа асси болуп, гюнагьлар эте туруп гетген сагьатлар болма бола, къардашлар. Шолай, къардашлар, бир-бир адамлар бар, оьмюрю яман юрюсе де, бир сагьатны ичинде гёзьяшларындан гёз де агъып, юреги пашман болуп, Аллагьдан арыгъа тургъангъа, юрегинден пашманлыкъны ялынлары яллап, Аллагьдан шунча заман арек тургъангъа гьёкюнюп, йылап, талайлы болуп оьлюп къалгъанлар бар, къардашлар. Бир тайпа адамлар бар, оьзлер яхшы турса да, ялкъып оьзлер тургъан ёлундан, дин ёлдан, капирлени, терс юрюйгенлени ёлларын ошатып, бир сагьатгъа терс айланайыкъ биз де деп, шолай терсине гетгенлер де бар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гертиден де талайлыкъ, къардашлар, шо адам пашман болгъан сагьатында болгъан талайлыкъдыр. шо бир сагьат пашман болуп йылап, шо Аллагьгъа къайтса инсан, шо пашман болгъан, йылагъан сагьаты лап да талайлы сагьат. Нечик бола яш анасындан кёп йыллар узакъ турса, арида туруп, шо бир-бирине ёлукъгъан заманда да ана да йылай, яш да йылай. Шо йылавлар сююнч йылавлар бола. Шо йылавлар геле, шончакъы заман анадан арек тургъан саялы, нечик мен анамдан шулай арек туруп болдум деп, шо иссилик гелмек булан йылав гелип, арты булан сююнч бола. Къардашлар, бизин яратгъан Аллагьу Тааладан арек болгъан адам да шолай. Аллагь булан аралыгъын янгыртгъан заманда, шо сюювю янгыртылып, шо пашман гёзьяшлары сююнчлюкге айлана, къардашлар. Шодур арив яшав. Шодур йылагъан йылав, сююнчню йылаву. Шодур талайлыкъны ачгъычы, къардашлар. Инсан, къардашлар, шолай нечакъы гюнагьлар этсе де, герти кюйде пашман болса, тавбасы да герти болса, Аллагьу Таала ол адамны этген яманлыкъларын яхшылыкълагъа айландырар. Инсан Аллагьны рагьмусундан умут уьзме ярамай. Аллагьу Тааладан тилейбиз, ол болгъан аршланы еси болгъан Аллагь бизин юреклерибизни шолай имангъа янгыртсын, сююндюрсюн, я Аллагь. Аявлу дин къардашларым, бизден гьар бирибиз сорама тарыкъ оьзю-оьзюгер: нечакъы гечелер, нечакъы гюндюзлени, сагьатланы йиберди кюлкю булан, оюн булан. Шо йиберген оьмюрю, кюлкюсю, айланышлары Аллагь рази болагъан кюйдеми, яда Аллагьу Таала ачувланагъан кюйдеми? Къардашлар, валлагьи, бизин булан гьажгъа гелген къардашыбыз бар эди бир. Инсанны оьмюрю секундланы ичинде болагъан зат. Сени яшавунг сени къолунгда тюгюл. Эки секундгъа гёзлеринг юмулса, авариягъа тюшюп болмагъандай боласан. Гьаждан гелип уьюне, яхшы адам оьзю де, иманлы адам, гечеден эртенге гёзлери гёрмеген болуп, аякълары турмагъан болуп къалды. Шолай яшавубуз, къардашлар. Аллагьу Таала огъар шифаларын къаршы этсин, я Аллагь, себеплерин. Аллагь рагьму этсин, я Аллагь, огъар. Муна, къардашлар, сен гече ятгъан заманда сени ругьунгну къайтарып сагъа гелтиреген кимдир? Гёзлерингни гёреген этеген кимдир? Къулакъларынгны эшитеген этеген кимдир? Докторлар айта, адамны чархында бир зат бар дей, 100-ден 100 ишлеме тарыкъ. Эгер 99-гъа тюшсе, яда 101-ге чыкъса, шо адам оьле деп айта. 4 секунд адамны юреги токътаса, адам оьле. Не затдыр дагъы бу дюнья, къардаш? Шу дюньяны алгъа салып, ахыратны артгъа салмагъа. Къардашлар, кёп зат ёкъ мунда. Гьар этеген затынга, яда Аллагьу Таала сагъа шону эт деп буюргъан, яда гери ургъан деп буюргъан. Шогъар этгинче алдын къарасанг, Аллагь шуну мен этеген затгъа разиму, яда тюгюлмю? Неге тюгюл эсе, къардашлар, хаталагъа барыбыз да тюшебиз. وخير الخطائين التوابون. Хаталагъа тюшгенлени лап да яхшылары тавба этгенлер деп айта. Насипли адам тавба этип, шо кюйде оьлгенлер. Озокъда, къардашлар, бир-бир моментлерде шайтан башыбызны айландырып, оьзюбюз этеген затны ойлашмай, къайдан гелгенибизни, къайда барагъаныбызны терс ишлеге тюшюп къалабыз. Аллагьу Таала биле бизин заиф гьалыбызны. Гючюбюз де, къудратыбыз да ёкъ бир Аллагь булан тюгюл эсе. Аллагь бизге тавфикъ берсин. Кимни юрегинде герти кюйде Аллагьны сюймек болса, Аллагь ону тюзлежек, шайтанны къандырмажакъ. Къардашлар, бизден бирибиз бир гьаким адам булан связи болуп, аралыгъы арив болса, шондан да сююне. Гьакимлени де гьакими, пачаланы да пачасы, бары да зат оьзюню къолундагъы, кёкден янгурланы тюшюреген, булутланы айландырагъан, тавланы тербетеген, ерден сув чыгъарагъан, бары зат оьзюню къолундагъы Аллагь булан аралыгъы болгъан адам сююнмей боламы? Валлагьи, Аллагь булан аралыкъ булан сююнюп, шону булан шат болмайгъан адам, нечакъы дюньяда не леззет алса да, не шатлыкъ аламан деп айланса да, ону шатлыгъы болмажакъ юрегинде. Даим къайгъыда, къоркъувда туражакъ. Герти кюйде Аллагьгъа инанагъан адам, нечакъы кризислер болса да, бир будайны багьасы 100 000 манатгъа чыкъса да, валлагьи, къоркъмажакъ. Неге тюгюл эсе, Аллагьгъа иманы гючлю, Аллагь ризкъыны берегенни о биле оьзюню къайда болса да, нечик болса да. Она гьана рагьатлыкъ, къардаш. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шолай иманны берсин, я Аллагь. Шолай бар, иманы барлардан бирлерден хабарлайыкъ. Нечик адамлар болгъан алдынгылардан. Нечик олар дюньягъа къарай болгъан. قال لي هشام بن يحيى البناني. Бу хабарны хабарлагъан гиши айта, магъа Гьишам деген гиши айтды дей. Мен сагъа бугюн бир хабар айтайым. Оьзюм гёзлерим булан гёрген ва оьзюм де шонда болгъан деп айта. Шо ара, шо ишде. Мен де айтдым дей. Айт, я Абал Валид, деп Гьишамгъа айтдым дей. О заман Гьишам айтды дей: «Биз Римский империяны пачалыгъына дав чыгъып, — дей, — къазаватгъа, — дей. — 38-нчи йыл, гьижрат йылдан, ислам дини йылларындан. Биз Басрадан ва Жазира деген пачалыкъдан бусурманлар жыйылгъан эдик, — дей, — шо давгъа. Ва шо давда биз Езид булан къуллукъ эте эдик, — дей. — Къаравулгъа, атлагъа, гьар затгъа, аш онгарып. Ва мени булан, — деп айта, Гьишам деген гиши хабарлай, — Саид бин Гьалб деген гиши бар эди. Гертиден де бек ибадаты бар. Гюндюзлер ораза тутагъан, гечелер намаз къылагъан. Ва биз, — деп айта, — шону Аллагьгъа бек бакъмакълыгъына къарап, шогъар, шону гезиги гелген заманда енгил этме къарай эдик, — дей. — Кёп ораза тутагъан саялы, намаз къылагъан саялы. Болса да, Саид айта эди: „Мени борчумну, мени гезигимни мен юрютемен“, — деп, оьзюню бары да ишлерин эте эди, — деп айта. — Гьеч гече-гюндюз гёрмедим, — дей, — ибадаты артса тюгюл эсе, осал болуп, — дей. — Бир гюн шо адам булан янгыз бир гече къаравулда къалдыкъ, — дей. Гьишам хабарлай. — Римманы къалаларындан бир къаланы алып болмай инжинип турагъан вакътибиз эди. Шо Саидни шо гече гёрдюм, — дей. — Бек ибадатгъа сабурлукъ этген, ялкъмай, талмай Аллагьгъа ибадат эте туруп. Ойлашдым, — дей. — Я мен де бусурманман хара, бугъар къарагъан заманда, — деп, оьз-оьзюмню эсгик гёрдюм, — дей. — Озокъда, — дей, — Аллагьу Таала салгъан леззет ону юрегине, — дей, — ибадатдан татып алагъан кюйде, — дей. — Аллагь огъар берген, ону да Аллагь сюйгенлерине бере, — дей. Эртен болгъан заманда, гечеден эртен болду юхламай туруп, — дей, — шу Саид. Мен огъар айтдым, — дей, — гьей Саид, къаркъарангъа бираз енгиллик эт. Къаркъарангны гьакълары да бар чы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта чы гьадислерде: „Уклифу минал амали ма татикъун“. Этеген амалларыгъызны, ибадатлар болса да, оьзюгюз гючюгюз чатагъан затны этигиз деп айта чы, — дей. Факъала ли, о заман магъа о Саид айтды, — дей: — Я ахи, гьей мени къардашым, иннагьа гьия анфасун туад. Гертиден де бу бизин яшавубуз ахыр тынывлар саналып турагъан, бундан арек болагъан, пана болагъан оьмюр, гюнлер битеген. Ва ана ражулун антазирул мавт. Мен чи адамман, оьлюмню къаравуллап тураман, — деп айта. — Мен даим оьлюмню къаравуллап тураман, — деп шолай айтды, — дей. Фабакайту ли жавабигьи. Мен о берген жавапгъа йыладым. Аллагьгъа дуа этдим: «Я Аллагь, магъа да шулай иман, шулай гючлю гьакъыл бер, Аллагь, шулай къатып турма савлукъ бер, Аллагь», — деп тиледим. Сонг да бугъар айтдым, — дей: — Болса да, гьей Саид, бираз юхла, ял бол, тангала душманлагъа ёлукъгъанда нечик ябушасан гечелерде бу гьалда туруп, — деген. Шол заман палатканы бир мюйюшюнде юхлады деп айта. Бизин ёлдашларыбыз бары да гетди давгъа. Мен шо ерде къалдым, ашланы, тюелени, атланы онгарып туруп. Ва байнама ана казалик, шолай турагъан аралыкъда мен тавуш эшитдим, — дей, — палатканы бир ягъасындан. Мен тамаша болдум, — дей. Онда сёйлемеге адам ёкъ. Саид буса юхлай. Мен эсиме гелди, — дей, — онда бирев гелгендир, мен гёрмей къалгъанмандыр деп, мен барып палатканы ягъына къарадым. Шонда къарасам, биревню де гёрмедим. Къарасам, Саид де юхлай. Юхлайгъан еринде Саид сёйлей деп айта. Кюлей туруп, асгъайту илайгьи, — дей. Мен огъар бек тынгладым, — дей, — не зат сёйлей экен бу деп. О сёйлеген сёзлени де эсимде сакъладым, — дей. Сумма мадда ядагьу, — дей. Юхлап турагъан адам сонг къолун узатды, — дей. Бир затны алма сюегендей йимик, — дей. Сумма раддагьа, о къолун, узатгъан къолун къайтарып къайтарды астаракъ кюйде. Ва гьува ядгьаку, оьзю де кюлей туруп, — дей. Сумма къала, сонг бирдагъы сёз айтды, — дей. Ал-лайла изан. Бу гече, бу гече деп айтып, еринден, юхлагъан еринден атылып туруп къалды. Айыкъгъан заманда къартыллавлукъ бар ону чархында, — дей. Мен ону къучакъладым, — дей, — тёшюме, — дей. Оьзю къаркъарасына парахатлыкъ гелгинче. О башлады деп айтма башлады, — дей. Ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, альгьамдулиллагь деп шу сёзлени айтып башлады, — дей, юхлайгъан адам тургъанда. Факъулту ма шаънук? Мен айтдым, — дей, бугъар: «Я, не болгъан сагъа? Не иш бар?» — деп айтдым. «Мен сенден ажайып ишлер гёрюп тураман, ажайып затлар эшитип тураман», — деп айтдым. «Фагьаддисни бима раайта, айт гьали магъа, не зат гёресен сен тюшюнгде?» — деп. Къала, о заман Саид айтды, — дей: «Оьтгерип къой, къой, къой шуну, оьтгерип къой», — деп айтды. О заман мен тиледим, — дей. Экибиз де ёлдаш болгъанбыз бирче, Аллагь учун, ёлдашлыкъны аралыгъыбыз учун. Айт гьали, балики, сен гёрген тюшден де магъа бир, гёрген затлардан магъа да бир пайда болур деп. О заман о магъа хабарлады деп айта, болгъан кюйню, тюшюмде гёрген затны Аллагь учун тилеген заманда. Къала, айтды, — дей, — муна гьана Аллагьу Таала герти иманы бар адамланы бошуна къоймай. Нечик оланы юреклерине сююнчлюк, шатлыкъ гелегенни билме сюемисен? Къала жаани ражулани. Магъа эки адам гелди деп айта. لم أر قط مثل صورتهما جمالا. Шу эки адам йимик арив адамны бир заманда да гёрмегенмен деп айта. Гийиниши де, гёрюнюшю де. فقالا, экиси де магъа айтды дей: أبشر يا سعيد, сагъа сююнч, гьей Саид. فقد غفر ذنبك, сени гюнагьларынг гечилди. وشكر سعيك, сен этилген бары да айланышларынг Аллагь учун, Аллагь сагъа ону къайтарды деп айта, артыкъ этип. وقبل عملك, этген амалларынгны да Аллагь къабул этди деген. واستجيب دعاؤك, сени дуанга да жавап берилди деген. Гьали мундан не англашыла, къардашлар? Бу адам Аллагьдан тилей болгъан, дуанга жавап берилди дей буса, Аллагьдан тилей болгъан талайлы яшавну, иманны татывун. Аллагь огъар берген. Аллагьу Таала айта Къуранда: ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ким Аллагьдан къоркъса, огъар женнет эки болур деп айта. Ахыратдагъы женнет ва дюньядагъы женнет. Ону дюньядагъы юрегинде бар шатлыкъны, разиликни, сююнчню адам ону алып болагъан зат тюгюл, Аллагь салып къоймас. Ону гьана Аллагьу Таала бар дюньяда берген женнетлер. وعجلت لك البشرى في حياتك деген. Эки де малайик айта бугъар: сагъа сююнчлюк заранее гелди, тез гелди бу дюньяда деди. Женнетде болагъан шатлыкъны мунда берген. فانطلق معنا деп булар айтды дей экиси де. Юр бизин булан. حتى ترى, гьали оьзюнг гёзлеринг булан гёрерсен Аллагьу Таала сагъа онгаргъан ниъматланы деп айтды. قال فأتينا дей. Сонг биз бардыкъ дей. Къарасакъ, гьюрю къызлар бар бир уллу. Къалалар бар, къуллукъчулар бар, къуллукъчу къызлар, яшлар бар, гёзеллер бар, тереклер бар. فأدخلوني في قصر, шолай уллу ерге гирдик дей, бир арив бай, баракатлы ерге. Онда да мени бир къалагъа гийирди, бир абзаргъа. Шонда къарасам, бир тахт бар дей. Шонда тахтны уьстюнде гьюрю къыз бар дей. Гёзю яшырылгъан жемчуг йимик шавла береген. فقالت لي, мен шонда гирген заманда о къатынгиши айтды дей магъа: قد طال انتظارنا إياك. Кёп узакъ къаратдынг сагъа, гьей Саид, деп айтды. فقلت لها, мен огъар айтдым дей: أين أنا? Мен къайдаман? فقالت, о къызъяш айтды дей: أنت في الجنة المأوى. Сен Маъва деген женнетдесен дей. Гёресиз, къардашлар, адам шолай тюшюнде шолай женнетлени де гёре турса, герти кюйде шо ерни гёреген адам шонда барып алгъасамаймы? Шо ерден дюньяны артгъа саламы, бу чириген дюньяны? Алгъасаламы? قلت, мен айтдым дей о къызъяшгъа: ومن أنت? Сен кимсен? قالت, о заман о къатынгиши айтды дей, къызъяш: мен сени даим къалагъан къатынынгман деп айтды. О заман мен огъар къолумну узатдым дей. Къолумну узатгъан заманда о мени къолумну къайтарды дей. Магъа айтды дей: бугюн гьали де тез сагъа мени яныма гелмеге деп. Сен дюньягъа къайтасан гьали де деп. Мен айтдым дей: لا أريد الرجوع. Мен шо къайтма сюймеймен шо дюньягъа деп. О къызъяш къайтарып айтды дей: къайтмасанг кюй ёкъ деп. Дюньяда сен гьали де уьч гюн туражакъсан. Уьчюнчю гюн ахшам бизин яныбызда оразангны ачажакъсан, иншааллагь, деп айтды. فقلت, мен шогъар айтдым дей: بل الليلة, бу гече шунда турма сюемен деп айтдым дей. قالت, о заман къызъяш айтды дей: إنه كان أمرا مقضيا. О Аллагь буюргъан зат, ону къайтарышы ёкъ деп айтды. ثم قامت من مجلسها, шо къызъяш олтуруп тургъан тахындан туруп гетди дей. Шо тургъан заманда мен де туруп къалдым дей. Шо юхудан шо тургъанда айыкъдым дей. وأنا أسألك بالله дей. Сонг къардашы къурдашына тилей. Мен Аллагьны арагъа салып сагъа тилеймен, шу мен гёрген тюшню биревге де айтма ва яшырып къой дей. Мен яшагъан чагъы заман. Неге? Адамлар ону олай экенин гёрсе, огъар артыкъ абурлар этме бола, сыйлар этмесе, шу уллулукъ гелмесин деп, Аллагь яхшы биле, яшыр деп буюрду. О заман мен айтдым дей огъар: сююнч сагъа, гьей Саид, Аллагь сагъа ахыратдагъы зувабынгны ачгъан деп айтды. Сонг бу Саид туруп, намаз да жувунуп, киринип, арив ийислер де севюп, къылычларын да алып чыкъды деп айта давгъа. Оьзю де ораза тутгъан кюйде. يقاتل حتى الليل, гече болгъунча, къарангы болгъунча дав этди. Асгьабалары гелген заманда дей, оланы арасында бу да бар эди. Магъа айтды дей ёлдашлары ону: يا أبا الوليد, гьей Валидни атасы, валлагь, сени ёлдашынг гече къалгъан. Нече де ажайып адам бар. Оьлмеге нече де гьасирет эди. Къайда шо окълар бар буса, копьёлар бар буса, шолагъа багъып чаба эди. Алгъасамай боламы женнетни гёреген адам? Алгъасамай боламы Аллагьны разилигин алмагъа? Шолай затланы гёреген адам. Муна биз неге осалбыз? Биз шо иманыбыз гючлю тюгюл. Биз шолай аламатланы гёрмейбиз яшавда. Гёрмейген саялы бизге я бир ёкъ зат йимик, шонда бармайгъан йимик къасават баса. Муна гёреген адамлар нечик алгъасай. Нече къыйын ерге де бара, нече къыйын затны да эте. Жамаатгъа да баражакъ, ораза тутажакъ, башгъа затланы эте. Муна гьана, оьлеген ерлеге бара. قلت في نفسي, ону къурдашларына мен айтдым дей: لو تعلمون خبره. Сиз бу адам ёлдашыгъызны хабарын биле болгъан бусагъыз, ай, Оьз напсыма айтдым дей. Олар да къычырып айтмай. «لضحكتم قليلا», аз кюлер эдигиз, кёп йылар эдигиз деп айтды. Шо гечесинде Саид кёп аз ашны ашап, оразасын ачды дей. Шо гечесинде де юхламай ораза тутуп намаз къылды дей. ففي آخر النهار, гюндюзню ахыры болгъан заманда, ахырынгъы гюнде шу гепни дав этип гелген асгьабалар къайтара, олар тамаша дей. Ярайгъан затны ур сени ёлдашынг деген. Уьчюнчю гюн болгъан заманда, баягъы оьлеген гюню хабар гелген заманда, гёресиз, Аллагьу Таала сюйген къулларына оьлеген гюнюн де билдире. Сен оьлеген гюнюнгню билсенг, огъар гёре онгарылмаймысан? Муна уллу талайлыкъ. Кёбюбюз адамлар неге адаша? Гьали де оьлмесмен, гьали де яшарман дей, гьажгъа да бармай, гюнагьланы да эте, къарт болгъанда тавба этермен деп оьле къала. Сен талайлы болсанг, Аллагь сагъа оьлеген вакътисин де гёрсете. Аламатлар булан. Шо уьчюнчю гече болгъан заманда, уьчюнчю гюн болгъанда, мен оьзюм гёрейим деп бардым деп айта давгъа. Къарасам дей, валлагь, гертиден ажайып ишлер эте эди. Капирлени сюемсен, шу пасдан да эте эди. Мен ону къырыйына барып болмай, арекден къарай эдим дей, о этеген затгъа. Огъар ювукъ барып боламы, о яман ерлерине барып боламы? Гьатта гюн батмагъа аз заман къалгъан заманда, къарайман дей, шо вакътиде де бир янгы башлагъан адам йимик давун дав эте дей. Оьрден туруп бирев шогъар окъ булан урду дей. Шо окъ булан ургъан заманда шо окъ бойнуна гирип, шо еринде эсден тайып йыгъылды дей. وأنا أنظر إليه дей. Мен огъар къарап тураман дей, сонг къычырып адамлагъа айтдым дей, ёлдашларыма: «Муна гьана Саид оьле тура, барыгъыз, гётеригиз, алып гелигиз шону», — деп айтды. Шону гётерип алып гелди дей. Мен бугъар айтдым дей, къырыйына барып: «Гьей Саид, сагъа сююнч, нече де арив ерге барасан бу гечеде. يا ليتني كنت معك. Мен де сени булан буса эдим. Мен де сени булан оьлген буса эдим, сени булан талайлы болмагъа», — деп, шолай айтдым дей Саид. О заман эллерин тутду, эллерин тербетип, гёзлери булан орам этип, кюлей туруп айтды дей: «اكتم أمري, мени ишимни яшыр. Иншааллагь, женнетде ёлугъарбыз», — деп, Къуран аятны да охуду дей. «الحمد لله الذي صدقنا وعده». Аллагьгъа гьар макътав болсун, бизге ваъда этген, ай, обещать этген затларын барысында да герти табулгъан деп. Валлагь, шондан сонг бир сёз де сёйлемеди дей. Шону булан ругьу да чыкъды дей. وآيات الله تنادي, гертиден де Аллагьны аятлары шулай айта: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Аллагьны ёлунда, Аллагьны динин сюе туруп оьлгенлени оьлгенге санамагъыз. Гертиден де оьлген адам, муна, талайсыз кюйде оьлген адам бар, къардаш. Яшав бир керен яшайбыз дей. Валлагь, тюгюл, къардашлар, яшавну биз эки керен яшайбыз. Оьлегени оьлебиз бир керен. Эки керен къайтып гелебиз бу дюньягъа деп сюйген кюйде яшайгъанлар бола. Аллагь сакъласын. Вот именно эки керен къайтып гелесен, но только бу дюньягъа гелмейсен, Аллагьны алдына баражакъсан. Онда къайтарып къайтма сюйсенг де, къайтарып сагъа билет ёкъ. Она, къардашлар, яшавну биз эки керен яшайбыз. Амма оьлегенибиз бир керен оьлебиз. Аллагьу Таала экинчи яшавубузну талайлы, насипли, сююнюп яшайгъанлардан болмагъа магъа да ва сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا.